Pou sa problem teknik la, mo rasir zot ki tou bann tes fer an avans de lemision, li ti bon, me nou gagn problem teknik e nou eskiz nou opre de nou lodians pou sela. Bienveni dan nou lemision 11-11. Nou dan studio AWR e nou lor Radio Espérance. Azordi, kom tou le semenn, merkredi a 11h15, 11h15 zordi, an zeneral li 11h11, me avek le sousi teknik, nou dekal ver 11h15. Nou pou gagn lokazion pou priye ansam, nou pou gagn lokazion pou partaz laparol de Die, gagn refleksion spiritiel, kouma nou abitie dir li. Me set fwa si, nou pa pou gagn le paster Arnaud, nou ena lagreab sirpriz e lagreab plezir d'avoir le plaisir d'avoir le pasteur Rajiv ki avek nou. Donk, le paster Arnaud, li gagn enn ti sousi de sante. Li prezan dan studio, li teni a et prezan dan studio, li priye avek nou avan. Li la, li pou sirman fer enn ti priyer avek nou, me li pa pou an mezir de par so lasante pou koz longman. Donk, mo demann zot res konekte, partaz sa video la avek zot bann kamarad ki abitie swiv, dir nou depi kosa zot pe ekout nou, e osi prepar zot pou nou kapav pas enn moman beni avek le Seigneur e avek le paster Rajiv ki pou akonpagn nou dan laparti de priyer. A tout de suite. Paster Rajiv, bonzour. Bonjour. Donk, bienveni dan lemision 11-11. Merci beaucoup de m'accueillir aujourd'hui. C'est un plaisir. Donk, le paster Rajiv ti inpe strese, mo pa kache zot, li ti inpe strese parski il a bien voulu remplacer le pasteur Arnaud, on va dire peut-être la dernière minute, me nou konsian ke rien n'est fait au hasard. Exactement. Bondie pe diriz tout soz e Bondie pe dirize a se ki le paster Rajiv avek nou azordi. An tou ka, mo bien kontan, tre ere e nou antoure avek enn ekip ki tre zovial, tre akeyan. Donk, mo remersie le Seigneur pou sela. E mersi osi ki zot pe ekout nou, la kot zot ete. Dabitid, le paster Arnaud, dan nou parti, nou abitie fer lapriyer. Donk, se seki nou pou fer. Nou pou osi reklam bann promes ki dan laparol de Die. Donk, si ena bann size de priyer, se le moman zot kapav partaz le size de priyer e dir nou pou ki size nou ti a kontan ki nou priy pou zot. Mo rapel zot ki zot bann size de priyer, kan zot met li an komanter, li pa, mem si zot get li apre, nou ena enn lekip ki pe revizionn zot bann komanter e priye lor la. Donk, se pa bann komanter ki res koumsa. E osi, mo zis fer zot kone ki lefe ki zot exprim le dezir ki Bondie azir dan zot lavi, se deza enn form de priyer. Donk, mo ti ankouraz zot met li an komanter pou ki nou kapav priye ansam. E non selman le paster Rajiv ou mem mwa priye ansam, ou mem dimoun dan studio nou pe priye pou zot, ki zot mem, kan zot pe get bann komanter, zot pe trouv enn dimoun ki pe bizin lapriyer spesifik, zot santi zot kapav priye pou sa dimoun la, me mo dir zot, mo ti pou ankouraz zot fer li, parski se bon ki nou kapav priye lezin pou lezot. Exactement. C'est très juste. Donk, nou ena bann dimoun ki pe dir nou bonzour, nou pe gagn Fabiola, pe dir nou bonzour, nou ena Vicky, ki enn ami a mwa, bonzour, Vicky. Donk, nou ena Aurélie ki pe dir nou bonzour, e nou ena Océane ki pe demann nou priye afin ki li kapav trouv enn anplwa, li à la recherche d'un emploi. Donk, eski, ki laparol dir nou pou sa bann dimoun ki kikfwa azordi trouv zot dan le dout, dan lakrint, perte d'emploi, linsekirite, dan lafami, kot zot ete, lanvironnman, kikfwa zot santi enn santiman de sekirite. Ki laparol de Die ena pou sa bann dimoun la, dan sa bann moman la? Efektivman, Bondie finn donn plizier promes e parmi, li pou dir koumsa ki nou pa pou mank de rien. Hein, mo kone ki pandan enn sertin tan, zot pe etidie le Psaume 23. Hein, mo finn konpran sa. E dan le Psaume 23, zisteman, li pou dir set premie fraz, « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. » Efektivman, kan nou pas par sa bann moman la, ariv bann moman kot nou met nou lame dan nou pos ou kan nou tap laport sertin antrepriz, nou retrouv nou dan bann sitiasion de mank, me se pa pou lontan, parski Leternel est avec nous. E Leternel nou soutien touzour. Donk, nou kapav konfie nou a Leternel e nou kapav priye afin ki Bondie kapav ouver deport. Anou priye pou osi Dax Carole, Samantha, eskiz mwa si zame mo pe mal dir zot nom, ki pe osi pas enn moman difisil, mo sir ke sa promes la aplik osi pou Samantha. Donk, anou priye pou bann dimoun ki an se moman pe gagn santiman dinsekirite, ki santi kitfwa ki zot, kitfwa pou an mank de kiksoz, me nou tourn nou ver se berze ki promet nou ki nou pa pou mank nanye. Efektivman. Anou priye avek Paster Adjei. Anou priye ansam. Papa ki dan lesiel, tu entends tes enfants toi-même, to pe tande, la kot zot ete, zot pe kriye twa, zot pe elev zot lavwa ver twa, dan zot leker, e zot pe demann twa d'intervenir dan zot lavi. Papa, nou kone ki to pa lwin avek zot, to pa lwin avek sakenn dantre nou. To finn donn nou set promes ki kan nou lev nou lavwa, kan nou demann twa ta prezans, tu es là, tu es au milieu de nous. Se pou sa ki nou demann twa an se moman ki to kapav vizit sak personn ki pe demann de priyer an se moman, ki to kapav akonpagn zot dan zot bann sitiasion difisil. Ena, Per, ki pe demann lape dan zot fwaye, ena ki pe demann lapriyer pou zot fami, ena ki ena de problem de sante, ena osi, Papa, kouma nou finn fek lir toutaler la, de personn ki à la recherche d'un emploi, ou ki dan de sitiasion difisil. Nou kone ki to avek zot. Nou kone ki to pou fer de mirak. E zisteman, Papa, lexosman de zot lapriyer sera enn mwayin pou zot pou elev to nom, sera enn mwayin pou zot pou ki zot kapav dir twa mersi, rekonet an twa le Dieu Tout-Puissant, celui qui fait des miracles. Nou priye twa e nou remersie twa deza, dan le nom de Jésus. Amen. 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 Donk, nou ena osi bann dimoun ki pe swet enn bon retablisman a Paster Arnaud. Nou kamarad Mervyn, ki pa avek nou, me ki nou salie li, pe demann, pe dir, swet enn bon retablisman a Paster Arnaud. Nou ena osi bann komanter de plizier personn pe demann priye pou zot fami. Ena ki pe mem dir ki ena, li remersie Bondie pou le bienfe, me osi demann Bondie pou priye pou so fami. Donk, bonzour de Rodrigue, bonzour a Pauline ki pe get nou. Donk, nou ena osi kelkenn sur YouTube, Véronique, ki pe demann priye pou enn zenn fi ki pas dan enn moman difisil, pou enn depresion swit a enn riptir. Efektivman, sak separasion, li pa evidan e li koz parfwa bann troub de sante mantal kot nou pena lemoral. E nou, eski, Paster, nou ena enn promes pou sa bann dimoun ki pe demann priye pou zot fami, ki Labib ena pou sa bann dimoun la? Efektivman, donk, isi, donk, mo ouver mo Labib dan le Psaume 91. E le Psaume 91 pou dir sesi : « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. » E zisteman, donk, nou kapav pran l'Éternel comme notre refuge et notre forteresse dan sa bann moman la. Sirtou dan bann moman de penn emosionel. Donc, Dieu peut être notre forteresse. Amen, amen. Donk, mo pou zis lir kelke komanter ki pe demann priye pou zot. Ena Karen ki pe demann priye pou enn stabilite dan tou laspe so lavi, nou pe koz de sante mantal, nou pe koz de spiritiel. Donk, se bann dimoun ki pe rod enn stabilite dan tou laspe de zot lavi. Donk, nou priye pou zot. Nou priye osi pou enn legliz a Rodrig. Ena dimoun ki demann priye pou bann legliz a Rodrig. Ena Aurélie ki demann priye pou so lasante, pou so fami. Nou ena osi Pascaline ki pe demann priye, Pascalina, ki pe demann priye pou so garson Noah. Efektivman, se matin, mo trouv limaz de so lame kase. Nou pans tre for a Noah, ki an se moman pe retablir d'enn blesir. Nou swet li enn bon retablisman a Noah e nou pans a li dan nou priyer. Ena Joyty ki pe demann priye pou so bann zanfan. Se sa, pou so bann zanfan. Ena osi Vicky demann priye pou so lasante. Mo kamarad Vicky ki pa zwir d'une bonne santé, en effet. E priye osi pou so garson Kissen. Donk, ena osi, mo pe lir enn pe tou bann komanter. Donk, vwala enn pe, hein. Ena bann komanter ki pe defile. Nou priye osi pou Sandiana. Se enn demann dan lekip de Maïta, ki pe demann priye pou Sandiana, ki pa a term de sa groses, me ki pe bizin deklans lakousman pou de rezon de sante. Nou priye ki lamama e lanfan kapav sort de la indemn e an bonn sante. Donk, nou pou kontign priye pou zot e nou demann Paster Rajiv, anou priye pou sa bann dimoun ki pe demann priye pou zot. Très bien. Donc, on va prier et prions ensemble pour cela. Papa, nou revinn ver twa an se moman avek se kelke reket ki nou finn gagne. E la, Per, nou ti anvi priye twa pou lasante fizik, premierman, de se personn ki pe soufer, notaman lami de Steph, nou ena Noah, nou ena Sandiana, e tou se ankor ki ena de problem de sante an se moman. Petet dan sa bann problem la, zot kapav santi zot sel, parski pena personn ki pou kapav konpran seki zot pe viv, apar zot mem, zot bann douler. E se pou sa, Per, personn apar twa. E nou reklam ta prezans, nou demann twa ki to kapav poz to lame gerisant sur chacune de ces personnes, afin ki zot kapav retrouv zot lasante e ki zot kapav pas sa konvalesans la bien, selon ta bonne grâce. Wi. Mo ti anvi priye twa osi pou se ki ena de problem de sante spiritiel ou moral. Nou kone ki to avek zot. Selon lapromes ki to finn donn nou, tu es notre forteresse, notre rocher, an ki nou kapav konfie, ki nou kapav efektivman fer twa konfians, Per. La kot nou pa kapav koz ar personn, le sel gran terapet, se twa. Ki nou kapav konfie nou a twa e nou kapav ouver nou leker, si nou ena bann problem spiritiel ou moral, ki nou kapav dir twa, ki nou kapav koz avek twa. Donn nou le Sintespri, afin ki sa bann moman la, nou kapav rapros nou ankor de twa e nou kone ki to pou donn nou, to pou ofer nou lakonfians e lape. Non pa set pe ki vinn de set ter, ki efemer, me set pe ki vinn du siel, ki eternel. Nou priye twa, Per, dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Donk, avan ki nou konklir, nou pas de priyer avek priyer d'action de grâce. Mo ti a kontan invit le paster Arnaud ki prezan avek nou pou apros li devan lakamera, pou kapav priye avek nou osi, du mieux qu'il peut. Donk, nou ena zot indilzans. So, li fer enn intervansion dan so bann ledan, donk li pa fasilman li pe koze, me li teni a et la, li teni a pou kanmem fer enn priyer avek zot. Donk, me le paster Arnaud a rant an senn, donk, kot li pou gagn lokazion salie zot e priye avek zot. Bonzour, paster Arnaud. Bonzour, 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 bonzour. Donk, kouma sa va? Sa va, sa va, dousman, dousman. Ankor sou lefe kokainn. Ok. Me mo ti anvi osi, ami internot, profite pou felisit not ami Steph, ki yer inn pas par enn seremoni de gradiasion. Mo fek trouv le foto. E nou teni a dir li felisitasion. Mersi. Ki Bondie kontign beni twa, ki Bondie kontign soutenir twa. E li touzour enn plezir parski lor sa platform la, Steph ek paster, nou pa zis demande, wi, me nou osi nou dir mersi a Die. E mo profite osi pou dir mersi a Die parski le 26, avantier, mo fer mo 11 an de maryaz. Wow. E mo ere, Lesegner fer gras, malgre bann, kouma bann dimoun dir, malgre tonbe, leve, bann up and down, me nou anvi remersie Lesegner deski li soutenir Steph, li beni paster Rajiv osi, li beni nou tou ki dan studio, li beni osi nou bann kamarad internot, e nou anvi remersie Die pou so bann bienfe, e mo ti anvi fer mont ver Die enn priyer d'action de grâce. E nou salie osi, dayer, enn koz de laniverser maryaz, nou salie Aurélie. Kouma nou kontan apel li Bebe de l'amour. Donk, nou salie Aurélie ki sirman pe get nou. Donk, félicitations à toi aussi, Aurélie, pour ces 11 ans de mariage. Nou priye ansam? Nou priye ansam. Nou remersie Lesegner. Nou Bondie, nou Papa, nou anvi remersie twa pou tou to bann bienfe, pou tou to lagras e pou tou to bann benediksion ki to devers lor nou. Mersi deski to donn a Steph sazes e intelizans pou li kapav partisip dan so bann lexame. Mersi deski to kanaliz li, to beni son epouz, to beni sa peti fami. E malgre, Segner, bann moman lour, konplike ki nou traverse, me to permet li viz lexselans e li'nn reisi e li'nn gradie. Nou anvi dir twa mersi pou sela. Beni osi tou bann kamarad internot ki zot osi, zot bann zanfan petet pe etidie, pe konpoze, pe a la resers d'enn anplwa ki to kapav pourvwar a zot bann bezwin e ki nou vinn ver twa, non pa zis avek bann demann, me nou vinn ver twa osi avek bann aksion de gras, bann remersiman, pou nou dir du bien de Die, kouma le psalmis dir li, "Mon âme bénit l'Éternel, Nou anvi touzour, Segner, dir dibien de twa. Nou anvi salie to bann ofe, nou anvi salie to grander e to pwisans. Mersi deski to kontan nou, kar nou pe priye twa dan le nom de Zezi. Amen. Amen. Donk, se set bel not la ki mo anvi konklir nou parti de priyer. Mo demann zot res sir plas, nou pou gagn nou parti de refleksion spiritiel avek le paster Rajiv. Ke Lesegner swa avek twa, paster Rajiv, e ki bann parol ki sort dan to labous kapav al direkteman dan leker sa bann dimoun ki pe ekout nou la osi, li fer efe e ki li kapav transform an aksion de gras lasemenn prosenn pou dir, amen, wi, sa parol la finn beni mwa, mo ti a kontan remersie Lesegner, zot kapav avoy zot mesaz, dir nou. Donk, res konekte e nou pas toutswit dan nou parti refleksion spiritiel. A toutswit. Alor, chers amis, donk, mo kone ki zot pe fer enn letid, enn parkour dan le Psaume 23 depi enn moman deza, n'est-ce pas, paster Arnaud? Me azordi, nou pou devie enn tipe, nou pou atann ke le paster Arnaud se rétablisse la semaine prochaine, peut-être, par la grâce de Dieu, e pou ki nou kapav kontigne le Psaume 23. Me azordi, nou pou al get le Psaume 34. Donk, voici ce ki le Psaume 34 dir nou, partikilierman le verset 18 ziska verset 20. Le Psaume 34, le verset 18 ziska verset 20, pou dir nou sesi. Quand les justes crient, l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Pourquoi ce texte? Eski azordi to santi twa sel? Eski finn ariv enn sitiasion dan to lavi, finn ariv enn moman, enn sirkonstans, kot to retrouv twa tousel? Petet ki to pe rod koze, to pe rod dir ki'nn arive, personn pa pe kapav konpran twa. Toutaler la, nou finn lir se kelke komanter. Efektivman, ti ena de personn ki ti pe demann lapriyer pour ceux qui ont le cœur brisé. E souvan, donk, nou minimiz enn tipe set eta. Me pou lapersonn ki pe viv li, se dir. Quelle est la solution à ce moment-là? Petet ki to pe viv enn moman par rapor a to lasante. To santi twa malad, pa bien, e personn pa pe kapav konpran twa. Petet to pa pe kapav dir to bann problem, sousi finansie ou familial ki to pe viv alamezon. Kisannla, ver kisannla to pou tourn twa? Nou finn lir toutaler la dan le Psaume 91, mo tourn mo regar ver Leternel. E isi, zisteman, li pou dir nou, quand les justes crient, l'Éternel entend. E dan le Psaume 121, li pou dir nou koumsa, mo lev mo lizie ver bann montagn, le montagn de problem ki mo kapav gagne. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel. L'Éternel est ton soutien et ton secours et le recours ki to bizin dan sa bann moman la. Kan to santi twa tousel, lir sa text la. Quand les justes crient, l'Éternel entend et il les délivre de toute leur détresse. Zot kone, kan David pou ekrir se text, pou ekrir se psaume, li pou koumans le psaume avek sa parti la. Li pou dir, « Je bénirai l'Éternel en tout temps. » E kan nou pou lir le psaume, nou pou trouve ki David ti dan ladetres, ti dan le sitiasion difisil. Nou konn listwar de David, so bann zanfan ti kont li, ti ena de ki ti pe rod touy li. Li, David, donk, ti pe viv boukou de problem, li ti ena problem lasante osi. Me zame li finn larg lame Bondie. Parfwa, ti ena le dekourazman ki ti vini. Parfwa, li ti santi li sel la kot li ete, lor so tronn. Parfwa, li ti santi li abandone. Me li ti ena enn sel sertitid, ki Bondie zame finn abandonn li. E li finn viv avek set sertitid ziska lafin de sa vi. Li finn res avek set sertitid ziska lafin de sa vi. E vwala kouma li pou ekrir le Psaume 34. E vwala kouma li pou dir avek asirans, "Quand les justes crient, l'Éternel entend." Leternel pe tann to soufrans azordi. Leternel pe ekout twa azordi, pe ekout tou seki to pe viv, tou bann sitiasion difisil ki to pe pase. E to kapav konfie twa an Leternel. To kapav koz avek li. E le verse 19, li dir, "Il est près de ceux qui ont le cœur brisé." Li pa zis ekoute, li desann osi. E vwala le nom de Jésus-Christ, Emmanuel, ki ve dir Dieu est avec nous. E lapromes ki Bondie fer isi dan se psaume, se zisteman la présence de Jésus-Christ dans notre vie. L'Éternel est près de nous. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Li pa selman pre avek nou, me li intervenir osi dan nou lavi. Li ekoute, li desann e li intervenir dan notre vie. Notre prière aujourd'hui, c'est que l'Éternel kapav intervenir dan to lavi. Ki Leternel kapav ekout to moman de penn ki to pe viv, ekout les supplications ki to ena. Ki Leternel kapav desann e poz so lame lor to zepol, parey kouma li kontan fer, pou dir, "To ena enn ami an mwa." E ki Leternel kapav intervenir dan to lavi. E alafin, donk, Bondie pou dir koumsa, "Le malheur atteint souvent le juste." Se pa ki kan nou pe priye Bondie ki lemaler pa pou atenn nou. Piski nou pe viv dan sa lemond la, lemaler pou atenn nou. Me le text pou dir nou, e se la promesse de Dieu, l'Éternel l'en délivre toujours. Notre prière, c'est justement ki nou kapav rapros nou avek Die dan sa bann moman difisil ki nou pe viv la e ki nou kapav trouv le soutien dan Leternel. Avan ki nou terminn avek lapriyer, notre frère Bruno ti anvi fer enn moman de chan. Prezant nou enn chan. Abrite-moi sous tes ailes. Couvre-moi par ta main puissante. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. En Jésus seul, je me confie. Il me donne force, calme et puissance. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Même si les océans se déchaînent, je les traverserai avec toi. Père, tu domines les tempêtes. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Je suis tranquille car tu es là. Amen. Anou priye ansam pou terminn se moman e anou invok le nom de Dieu dans notre vie. Prions. Papa, alor ki nou pe vinn devan twa azordi, nou ena lakonfians ki to la avek nou. Nou ena set sertitid, set asirans dan notre ker, ki dan nou lapenn, dan nou bann moman difisil, nou pa tousel, me to akonpagn nou, to soutenir nou, to prezan kom enn bon per. Pa selman soutenir nou, me to ouver ziska lamer pou nou, afin ki nou kapav marse asek e travers nou bann moman difisil pou retrouv lape e lazwa ansam avek twa. Nou remersie twa de ce que tu es notre Dieu, de seki to apel nou anfan, mes enfants. Nou priye twa dan le nom de Jésus. Amen.